Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga konse kumene muli? Mwadzuka bwanji mamawa wa lero lino? Ine ndine Pastor G Tembo. Amalawi anzanga konse kumene muli, zimene zikuchitika mu dziko lathu ili pakufunika mapemphero apadera. Zimene zikuchitika mu dziko lathu ili ndi ulamuliro wa Chakwera uwu, pakufunikira mapemphero apadera. Amalawi dziko lonse konse kumene tili, tiyeni tigwade pansi, tipemphere, tipempherere dziko lathu, komanso tipempherere atsogoleri athu azipani zotsutsa boma, kuti pamene zafika zinthupa, anthu kumayenda wapansi mitunda italiitali kamba kosowa mafuta a galimoto. Boma lakhala likugulitsa mafuta a galimoto, ndalama zake kumene zapita sikukuoneka. Lero pano zikumveka kuti kumene amagula mafuta ako akuakaniza kuti akongoze mafuta ena chifukwa sanapereke ngongole. Ndiye ine ndikumafunsa kunena kuti kodi ndalama zimene akhala akugulitsa mafuta amene wa galimoto mdziko limene la Malawi awa MCP, ndalamazo zapita kuti? Boma la MCP, mafuta amene mwakhala inu mukugulitsa, ndalama zake zapita kuti, kuti lero lino Amalawi tizivutika motere? Abale anga konse kumene muli, tiye tigwadeni pansi, tipemphere, tipempherere dziko lathu, tipempherere atsogoleri athu azipani zotsutsa boma, chifukwa chete amene apanga atsogoleri athu azipani zotsutsa boma pa mavuto akulu amene akuta dziko lino, chete ameneyu si chete wamba, chete ameneyu si chete wamba. Komano kuti zinthuzi zikuchitika, anthu apanga chete kamba ka ukulu wa Satana mdierekezi. Dziko ili likulamuliridwa ndi ukulu wa Satana mdierekezi. Dziko ili likulamuliridwa ndi mphamvu za kumidima. Kuteko mphamvu za kumidima ndi zimene zapha mitima ya Amalawi ochuluka mu dziko ili. Mphamvu za kumidima ndi zimene zapha mitima ya Amalawi ochuluka mu dziko ili, kuti Amalawi tizingoyang'anira zoyipa zikuchitika popanda pemphero ndi pembedzero. Abale anzanga, tikhala m'mavuto akulu kwambiri. Popanda pemphero ndi pembedzero tikhala m'mavuto akulu kwambiri. Mutha kuona zaka zimene zapita m'mbuyomu, ku UDF, ku DPP, ku AFORD, ku UTM, kunali anthu amene amatsutsa, amene amati akayima kale mpaliyamenti, anthu timadziona kuti payimatu anthu apa. Koma lero lino anthu onse aja ali chete. Inu mukuganiza kuti zinthu zimenezi zikungochitika? Inu mukuganiza kuti zinthu zimenezi zikungochitika? Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, wina aliyense akudziwa kumene ali, kunena kuti amene akutionongera dziko lathu ili ndi Chakwera, Chimwendo Banda, Kunkuyu, Zikhale Ng'oma ndi azinzache, ndi anthu amene akutionongera dziko lathu ili. Kafeni Gonani Hala ndi anthu amene akutionongera dziko lathu ili. Koma Amalawi tili chete, tili chete. Kunena kwa Aboni Kalindo kunena kuti akayitanisa zionesero, Amalawi simupitako, Amalawi simumapita. Zotsatira zake mmatenga mafoni ndi kumajambula. Dziko ili ngati sitigwada pansi ndi kupemphera, dziko ili Amalawi anzanga tisayembekezere zabwino. Dziko ilili tiyembekezere mavuto kuti akhala akunkerankera, akhala akupitabe chisogolo. Chifukwa chiyani? Dziko ili likulamuliridwa ndi mphamvu zakumidima. Mphamvu zakumidima ndi zimene zapha mitima ya anthu, kuti anthu aziyang'anira zoyipa zikuchitika, anthu azilekerera zoyipa zikuchitika, kuti pakufunika pemphero ndi pembedzero. Ine maudios anga ndakhala ndikulankhula na kuti dziko ilili likufunikira pemphero ndi pembedzero. Mulungu achitepo kanthu, Mulungu akanthe Satana amene akusausa miyoyo yathu mdziko ili. Okondeka mwa Ambuye, Mulungutu ndiokonzeka kutikonzeranso dziko ili. Mulungu ndiokonzeka kutithetsera mavuto onse amene akuchitika mdziko ili. Mulungu ndiokonzeka kuthana ndi adani onse amene akuta dziko ili. Kwa chimene chikufunikira, tigwade pansi tipemphere. Tigwade pansi tipempherere dziko lathu. Tigwade pansi tipempherere atsogoleri athu azipani zotsutsa boma, chifukwa kupanda kutero palibe cha nzeru chimene chingayende. Tili ndi anthu akuluakulu achina Catherine Gotani Hala, achina Chimwendo Banda, achina Moses Kunkuyu, achakwera alipompo ndi nduna zonse za MCP, anthu kuti ananka ku sukulu, anthu anzeru zawo, koma lero lino tikuvutika anthu amene wowo ali pakati pathu. Tikuvutika anthu amene wowo ali pakati pathu. Tikuzunzika anthu amene wowo ali pakati pathu. Akuluakulu, tisakhale chete. Nthawi yakwana yokuti titengepo gawo. Tigwade pansi tipemphere. Anthu amene ananka ku sukulu ndi anthu amene akukwalezera mavuto mdziko lathu ili. Anthu amene amazitenga kuti iwowo ndi ozindikira ndi anthu amene akukwalezera mavuto mdziko lathu ili. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ngati tikusowa ije chakudya m'madi makimu ndi unduna wa uje ndi unduna ndithu ndi umene ukupangisa kuti ifeyo tivutike ndi njala. Unduna wa zaulimi, ngati amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ngati mukusowa fetereza, ngati mukusowa mbewu zodzala kumunda zotsika mtengo, amene akupangisa zimenezo ndi nduna ya zaulimi. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Anthu amene amazitenga kuti iwo ananka ku sukulu ndi ophunzira ndi amene akupangisa kuti zinthu mdziko lathu zipite pansi. Ngati ndalama yathu sikuyenda bwino, ndi nduna ya zachuma imene kupangisa zonsezo. Ndi imene kupangisa zonsezo. Ngati parliament yathu sikuyenda bwino, ngati aphungu ena apezeka kuti pamene akutulutsa mfundo, aphungu ochokera mzipani zotsutsa boma pamene akutulutsa mfundo zotukula dziko, aphungu nkumatulutsidwa parliamentimo ndi speaker wa ku nyumba ya malamulo amene amapangisa mavuto onsewo. Kuti ma MP athu amene tinasankha m'maderamo ngati akulephera kuti atibweretsere zakupsa, ngati akulephera kuti ayime m'parliament alankhule mfundo zothandiza ku dziko la Malawi, akumatulutsidwa kuti atuluke panja. Amene akupangisa zonsezo ndi speaker wa ku nyumba ya malamulo. Ngati mankhwala mzipatala mulibemo, amene akupangisa zonsezo ndi nduna ya zaumoyo. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, konse kumene muli, anthu amene akudzetsa mavuto mdziko lathu linolo, anthu amene adzetsa mavuto mdziko lathu lino, anthu oti kuwadziwa. Ndi chifukwa chani tikulekerera kukhala chete, osapita pa msewu kukapanga zionesero kuti anthu amene wowo atule pansi maudindo awo, atule pansi maudindo awo, muyikidwe anthu okuti athandize dziko lino. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Anthu akuvutika, anthu okalamba akuvutika m'midzimu, ana amasiye akuvutika m'muzimu, azimayi amasiye akuvutika m'mizimu, olumala akuvutika m'muzimu ndi njala, anthu akufa ndi njala m'maderamo. Koma anthu odzikonda, anthu amene amangofuna kuti iwo okhawo akhale olemera, ndi amene akupangisa kuti dziko ili lisauke, iwo okhawo azingolemera. Dziko ili likufunika pemphero ndi pembedzero. Popanda pemphero ndi pembedzero palibe chimene chingayende. Dziko ili Amalawi tatopa ndi kunamizidwa, tatopa ndi bodza la Chakwera ndi nduna zawo, tatopa bodza la Chakwera ndi nduna zake ndimene lapangisa kuti dziko ilili lipite pansi. Dziko lathu ngati likulowa pansi ndi kamba ka mabodza akuluakulu a MCP. Tisalankhule molambalala pano paya. Pano sitingalankhule molambalala iya. Chimene chofunika ndi chilungamo, kulankhula mwa chilungamo. Dziko ili ngati likulowa pansi ndi nduna za MCP, speaker wa ku nyumba ya malamulo ndi anthu amene akupangitsana kuti dziko ilili lilowe pansi, chifukwa Chakwera sangagwire ntchito zonse za boma. Anayikamo mmene momwe nduna, chifukwa anayikamo nduna mmene momwe, anayikamo nduna mmene momwe. Kodi ndunazo zikugwira ntchito yanji? Ndunazo zikugwira ntchito yanji? Komanso inu aChakwera, inu saChakwera muli ndi vuto lalikulu kwambiri. AChakwera muli ndi vuto lalikulu kwambiri. Inu aChakwera, ndi chifukwa chani mumakonda kukakamira anthu amene ndi olephera? Inu aChakwera, ndi chifukwa chani mumakonda kukakamira anthu amene ndi olephera mipando yawo? Anthu akulephera kugwira ntchito, inu mumakakamira. Mwina chifukwa chonena kuti inunso ndinunso olepheraso, chifukwa mumakakamiranso olephera. Mavuto akulu kwambiri, tili pa mavuto akulu kwambiri lero lino. Momoti boma lipange zinthu zokuti nzika zimve kukoma mdziko. Boma lathu ilili ili Chakwera chiloweni mboma ili akungopanga bendale zija zimene ankapanga iye pa kampeni. AChakwera ngati dziko ili lakukanika kuliyendesa, nkhani ndale zimene munkapanga pa kampeni mukupangabe mpaka lero lino, pamene anzanu akalowa mboma amatenga kaye ndale ndikuziponyapo ndikupanga chitukuko. Koma inuyo chitukuko chikukanikani kamba kona kuti ndale mukupangabe mpaka lero lino. Lero pano mukungomanga anthu popanda zifukwa zenizeni. Akaliati ndi awa mwamanga, mukuti Akaliati amakoza chiwembu chokuti akupheni inu aChakwera. Ineyo langa ndifunso ndikufunsana kuti kodi inu aChakwera ndi anzanu onse a MCP, ndi anzanu onse a MCP kumene koko, mwadziwa liti kuti Patricia Kaliati amafuna kukuphani? Mwadziwa liti kuti Patricia Kaliati amafuna kukuphani inu aChakwera? Ngati munadziwa mwezi wa Machi kapena mwezi wa Juni kapena mwezi wa Julayi, nthawi yonseyi munali kutiko? Nthawi yonseyi munali kuti kuti muzikamanga lero lino Kaliati pamulandu kuti afuna kuphani? Muonedwa Malawi ndale zimene akusewera awa a MCP. Ndiye ndikufuna ndikufunseni funso lina inu aChakwera. Kodi Kaliati akanakhala kuti anasatira Michael Usi kulowa muchipani chanu, Kaliati mukanam'manga? Kaliati akanakhala kuti anasatira Michael Usi ndi kulowa muchipani chanu, mlandu uwu nkhani izizi zikanatuluka? Nkhani izi zikanatuluka? Ine ndikuona kuti chifukwa kuti Kaliati anakana kulowa ku MCP. Kaliati ni nzima yekhayo amene ali olimba mtima. Kaliati ndi anzache ku UTM ndi amene agwira chipani chijacho poona kuti iyayi, ifeyo m'bale wathu anamwalira osadwala, m'bale wathu anafa imfa yowawa, president wa chipanichi Chilima anafa imfa yowawa. Tiyeni abale tipange kafukufuku, tisathamangire kulowa nzipani zina, tipange kafukufuku. Chifukwa amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, kuthamanga kukalowa chipani china pamene anzako ali mkati molira maliro ndi njira imodzi yofuna kufufuta nkhani yakufufuza za imfa ya anthu amene anaphedwa ku Chikangawa. Kuthawa kupita kukalowa ku chipani china ndiye kuti iweyo ukufuna kufufuta nkhani ya anthu amene anaphedwa ku Chikangawa. Chifukwa imfa ya anthu amene anaphedwa ku Chikangawa ija ndiyofuna kuti ifufuzidwe, ndiyofuna kuti imeje ifufuzidwe. Ndiye kwasiya anzako akulira iwe nkumakalowa chipani china, zimatanthauza kusowa umunthu, kusowa umunthu. Ndiye ndikufunsana kuti aChakwera atamva kuti Saulos Chilima wafa ndi anthu ena, aChakwera anamva bwanji mumtima mwawo? Zinakhuza sizinakhuze, anakhudzika sanakhudzike. Ngati anakhudzika achakwera za imfa ya Chilima ndi anthu ena kuchikangawa, ngati iwo achakwera anakhudzika, zinatheka bwanji kuti achakwera alese asilikali kusaka ndege? Kunali kunja kukwada, siyani kuisaka ndegeye, pitani mukagone. Ngati achakwera anakhudzika ndi imfa ya anthu amene anafa kuchikangawa, kodi iwo achakwerawo ndi chifukwa chiyani akhala akumanga anthu pa nkhani ya anthu amene anafa kuchikangawa? Ndi chifukwa chiyani iwo achakwerawo akhala akumanga anthu momwe kuti iwo achakwerawo bwezino akumakhala ndi chidwi ndi nkhani zimene anthu akulankhula kuti mwina apeze umboni? Komano mlomo mwake akuamanga anthu, kumamanga anthu, kungolankhula nkhani ya Chilima anthu akumangidwa, kungopita kuchikangawa kaona pamene Chilima ndi anthu ena anafera, anthu akumangidwa. Ndi chifukwa chiyani anthu akumangidwa? Ndi chifukwa chiyani anthu akumangidwa? Lero lino munthu oganiza bwino ndi zoona kunena kuti bambo wa nyumba iyo wamwalira osadwala, imfa ya dzidzidzi, wamwalira osadwala. Ndi zoona bambo wa nzeru angapite kumene kuchako nkumaka akusa amayi a nyumbamo ndi anawo kuti bwerani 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 muzalowe nyumba mwangamo, bwerani muchoke muchipani chimene munalichi pakuti amunano anamwalira, muzalowe chipani changachi. Zoona munthu wa nzeru? Akuluakulu, zina tikamapanga tiye tiziganizani, tiye tiziganizani. Ndale zimene mukupanga inu a MCP ndi ndale zachimakedzana, ndale zakalekale kwambiri, ndale zachimakedzana zimene mukupanga inuyo a MCP. Chifukwa inu Kaliyati mukanakhala kuti inuyo munazindikira kuti Kaliyati ali ndi mulandu ofuna kukuphani achakwera, nthawi yomweyo munazindikirayo mukanam'manga. Ndi chifukwa chiyani mwakhala mukusunga Kaliyati nthawi yonseyi kuzafika lero lino? Akuluakulu, palibe munthu amene amakwatira mkazi kukhala naye miyezi 6 nkumazanena kuti mkazi uja saziwa kuphika. Mkazi wosaziwa kuphika umamudziwa pakupita kwa masiku awiri kapena atatu, ukadya zimene iyeyo waphika. Koma mkazi sungakhale naye 6 months lero nkumazanena kuti mkazi iye satha kuphika, limenelo ndi bodza. Achakwera sangasiye munthu amene akufuna kuwapha kuchokera kandi Marichi kandi Juni nkuzafika lero lino kumaza mmanga munthu ya lero lino. Akuluakulu, zinazi tiye tizizionani. Achilima ali ni moyo pakhala pakulankhulidwa zinthu zambiri. Achilima akhala kukanidwa kunena kuti iwo achilimawo sanachite mgwirizano ndi MCP. Achilima akhala kukanidwa ndipo MCP akhala kumana kuti nkhani imeneyi ya Achilima tiye tisiyeni, tisamayikambe, tiyedzeke chifukwa ndale tiwapanga usiku. MCP analankhula zoli kuswa mtengo kunena kuti nkhani ya Achilima tiyedzeke, za mgwirizano wawo ndi MCP sizikudziwika. Chakwera amene adapitirire kulamulira dziko, Chakwera amene adapitirire kulamulira dziko. Ndipo analankhula a MCP kuti ife tikulankhula motsindika kunena kuti palibe mgwirizano uliwonse pakati pa achakwera ndi Achilima okuti asinthana uje usogoleri. Ife ngati MCP tapangana kuti achakwera amene adapitirire kulamulira dziko. Atola nkhani anayesera kufunsa muno ndi muno, a MCP anakuti nkhani imene tiyedzeke. Ndifake ndafunsa funso ena kuti kodi inuyo akanakhala kuti Akaliyati anasatira a Michael Usi kukalowa ku MCP, Akaliyati mukanamanga? Amalawi anzanga konse kumene muli, tiye ndigwadeni pansi tipemphere, tipempherere dziko lathu. Tigwade pansi tipemphere, tipempherere dziko lathu. Tikagwada pansi ndi kupemphera, kupempherera dziko lathu, zazikulu zichitika ndipo tikhala nayo mphamvu yopita ku msewu kukapanga zionesero. Chifukwa dziko ili lili kukhala chete, sikuti Amalawi mwangokhala cheteyi, komano nkhani ndiona kuti pali chiphimba mtima chimene chaphimba mitima yathu kuti tizonanga kuti china chilichonse chili bwino pamene tili m'mavuto akulu. Zikomo. Club Junta, building better Africa.